Hi guys. Tinyo hata ba video kay po niya nang ano to mo hamate nang a views lan numano yin amay mo nang bai siya ano to yin amay mo nang ano to tinyo hem jaya pa nang hado hama kong kumbu lok mo ambu ano jaya mo ambu hem mo nang hado hem meaning mo chom noi takatay bu ching ne to hado hem ya pa mo nang manan chom sa lok numano kong kumbu lok kumbu jaya hambu hado hem alang ay mo nang chom sa lok kayo